Hais nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na, hnub no ces peb tuaj mus pauv zog cog qib na. Kev mas nqis hav tiag tiag li na. Seb muaj ib tug dej nyob ntawm no na, tuaj teb ces haus dej li no xwb na. Dej toj siab mas haus li no xwb los qab tiag tiag li na. Tus no tsis tau muaj tus hlub na, leej twg xoom cai ces tim toj tau na. Tam sim no ces tseem tab tom txiav kua muv na, coj mus ua rau rab hmuv yom thiaj li zoo cog qib na. Nej seb muaj ib tsob txiv toj leeb nyob nram no na, txi ncw tiag tiag li na. Txiv toj leeb toj siab na, txi puag tom tej hav zoov xwb na. Txi ncw tshaj plaws li tab sis mas lub sij hawm no tseem tsis tau siav yom. Tseem tab tom zoo zoo tuav kua txob noj xwb na. Ne, nej saib tej lub loj loj kawg kiag li thiab na, tab sis mas nws tsis tau qoos tsis tau zoo noj lub noob yom. Tseem zoo coj mus tuav kua txob noj li ntawd xwb na, kuj qab qab kawg thiab os. Txi puag tom tej ceg no ntau ntau kawg kiag li na. Tseem muaj ib tsob nyob nram no thiab na. Tam sim no ces peb tuaj txog ntawm lawv daim teb lawm na. Lawv lub nyuag tsev teb nyob puag nram no na. Neeg tab tom ua kua muv los kua hmuv ne. Ho cov no yog cov qib peb yuav cog hnub no na. Ntau kawg kiag li thiab na. Me ua tsi? Ua kua mov los? Tus sab tod tseem yog hluas nkauj na. Neeg tab tom ua kua muv zom zaws ces tab tom npaj yuav mus cog qib lawm na. Nim seb na, peb cog es kab dav tiag tiag li na, cov neeg puv nkaus puag tim no yom. Peb twb cog puag nram qab no los txog no lawm na. Tam sim no ces twb yuav nto luag lawm. Tam sim no nto kiag lawm na. Peb cog deb tiag tiag los li na, puag nram qab teb no los na. Cov neeg so zom zaws ib nyuag pliag mas rov qab mus cog dua na. Tim tej no toj roob hauv pes kho siab tiag tiag li os lawm. Tam sim no ces peb pib cog nqis rov qab lawm na, cog thaub qab xwb na. Puas sab me na hluas nkauj? Sab heev los. Tam sim no ces peb cog tag lawm na, tim nram qab teb na, so zom zaws xwb. Ces noj su tag ces peb yuav ua nrog na. Tam sim no ces neeg los ntxuav tes diav zom zaws lawm na, npaj noj su los, tsam no twb muaj 12 moos lawm na. Los npaj noj su, peb yuav rov qab mus kuam nroj na, peb cog tas lawm na. Noj su, noj su lawm, peb cov zaub mov hnub no peb noj su ces muaj ntsuag xyaw npua qaib thiab muaj kua taub twg na yom. Tam sim no ces noj su tag lawm na, tuaj mus kuam nroj lawm os, ib leeg ib rab hlau rau rau siab kua nroj kawg kiag li na, tshav kub tiag tiag li os. Tam sim no ces ib co poob qab lawm, ib co ho ua ntej lawm tsis sib tov li. Tshav kub tiag tiag li na hnub no na. Nej puas pom ib co paj uas nws ya ya los ntawd na, muaj ib tsob ntoo tawg paj ntau ntau nrad ces qhov lub no xwb na. Sib ntsib dua coj nej los saib li no xwb os, sib ntsib dua.